Núna ætlum við aðeins að kíkja á stórar tölur. Við höfum orð sem við notum yfir margar stórar tölur og flest þekkjum við töluna 1000. Við skrifum hana sem 1 og svo 3 0. Og maður setur oft bil á milli hverja þriggja tölustafi því sjá það eru 3 0 hérna saman, ég hafði smá bil á milli. Þarf ekkert endilega í þúsundin eftir sem tölurnar verða stærri, þá er þar auð læsilegri þannig. Milljón þekkja flestir líka, það er 1 og svo koma 6 0. Sjáuði hvað er þægilega að lesa þetta þegar ég bý til þessi bil á milli. Milljarður er með 9 núllum. Og billjón er með 12 núllum. Þið svolítið aðeins passa ykkur á þau að í ensku að þá er billjón á ensku það sama á milljarður á íslensku. Billjón á ensku og íslensku er ekki það sama nefnilega. Billjarður er þá með 3 núllum í viðbót eða 15. Og trilljón, líkjeta, 3 núll í viðbót. 6, 9, 12, 15, 18. Það er í raun ekkert annað að gera annað en að læra þessi orð bara utan að margir þekkja þau nú þegar. En þetta er bara eitthvað sem að þarf í stærðfræðinni að kunna. Hvað eru margar milljónir í milljarði? Milljarður eru með 9 núllum, milljón með 6. Þetta hérna, milljónir eru svona og milljarður var svona. Og þá sjáum við að það eru 3 0 eins hérna á báðum stöðum og 3 0 eins. Þá sjáum við hvað tala stendur eftir. Það eru 1000 milljónir í einu milljarði. Á sama hátt, hvað eru margar milljónir í trilljón? Trilljón eru 18 0 og þá förum við bara upp, þá voru 6 0 í milljón, 18 í trilljón, þá draugum við bara 6 frá 18, fáum þar úr 12 0 og hvaða tala var með 12 0-um, það var billjón. Það eru billjón, milljónir í trilljón. Þetta hljómar svolítið kjánalega en ég er svona meira bara að benda ykkur á hvernig þetta virkar. Og bíll sem að síðast að dæmi þetta, bíll sem kostar 3,1 milljón, annars sem kostar 9,4 milljónir, hvað kostar er samtals, þá leggjum við þetta bara saman, getum þessu nota vasareikni það. Við getum skráð þetta eins og milljónir, 3100, svona. Og 9, 4, 0, 0, 0, 0, 0 og lagt það saman og þá fáum við 0, 0, 0, 0, 0, 5 og 12, 12,5 miljón. Þið passið ykkur á því eftir að þetta er 3, þá ger ég ekki 3, 1 og svo 6, 0. Ásinn hérna, hann tekur 1 af 0-unum því hann er fyrir aftan komuna. Þess vegna eru 5, 0 á eftir 3, 1. Því ásinn er 7 núlið í raun. Ég hefði líka geta sagt bara 3,1 og 9,4, lagt það saman, 5, koman beint niður, 12, 12,5 miljón. Gefum sömu niðurstöðu. Nema hér fæ ég þetta í miljónir króna og hérna bara beint í krónum. Svo ég hefði að breyta þessari hérna tölu í miljónir. Bæði svörin eru í raun rétt.
Nema ef það hefði kostað, svaraðu í milljónum eða eitthvað álíka, það var ekkert spurt hér. Þannig í þessu tilfelli eru bæði svörin rétt.